Ɛ mi nhɔk yɛ päl rɔɔdɛ piny. Because wec mi cɔal i̱ United States of America tëëkɛ kumɛ South Sudan. Washington DC mɔ cɛ thia̱a̱ŋ kɛ lawyer kɛnɛ ja̱cni ti ŋuan. Ɛ ɣöö ji̱n ki̱n gɔ̱a̱r. Duŋ mi ci rɔ pal piny ala ɣöö ci high school diploma ciɛ ka̱m raar ni. Tin la rɔɔdiɛn kä South Sudan ti kɛ ŋa̱c. Malakin dee ji̱ yɛn. A cäŋ ni nyi bol tɔ̱rɛ mɛ ci rɔ kulɛ jakä can ɛn tämɛ nɛmɛ. Kɛnɛ mani mëë dɔ̱ŋɛ. Duŋ mi ku kɛ rɔɔdiɛn jakä ɣöö päl kɛ rɔɔdiɛn piny kä ɣöö bi kɛn rɔɔdiɛn ŋa̱c. Kɛn i̱ di kɔ̱kiɛn tia̱a̱thin. Ma wec mɛ mi cɔal i̱ United States of America mani ɛ Canada. Te lawyer thi̱n kä kɛ ja̱cni. Kä kɛ ja̱a̱ŋ kɛn diaal ba dee kɔn kɛ nuäär kɛl rɛydiɛn. Ti diaal ti ci kɔn kɛ da̱ŋ ŋa̱c amäni mi ci rɔ jakä ɣöö ji̱ ram mi very humble. Ko bä mal bi nööŋ kä South Sudan. Okay. Ruac ɛmɔ di lat 24/7. Kä cieŋ thɛl kumɛ out. La kɔn ruac ɛ tämɛ ŋakä ba näk, ŋakä ba sell out. Ruac kɔn wi̱c car kä tin. You see something on the street and then you come and talk about it. This is the reason why we have to relax sometime and take a lot of note from people. Bɛ raan la dueny amath ɛ ŋu ŋäc ma ɛ tɛn ɛmɛni. But thilɛ jɛ nyɛ ŋu tiɛkdu cɛ jiɛk ɔ completely and you have to be careful. You have to be careful. You have to be careful. Yeah. Ma dhɔr ca weda ca kɔc kä ciɛn a go̱o̱r bä ruacdɛ ithor biɛlɛ ni more. I'm gonna talk in my house. It doesn't matter. Te nyiŋ thin wala te na thin guam, it doesn't matter. I don't care. Because raar kɔcɛ. So nyɛ ŋut you messed up. Mi lar jɛ ci messed up kɛ jɛ mi tëëkɛ ram mi go̱o̱r if you wanna take some note, take some note over here. Because la puɔ̱c ɛmɛ cä ji̱ kumɛ te la̱nɛ kɛɛl mi cä kɛ nɛn la̱nɛ puɔ̱c kɛ ɣöö dee ti diaal ti dee kɛ lat. But mi cä ni wä run ŋuan mi cä kɛ nɛn yɔl la̱nɛ a go̱r ɣöö bä ruac kɛ mɛn go̱r a bä lat. Nyɛ ŋuth thurɛ da kɔn ɛ Emmanuel ŋä no̱o̱ŋ ɛ nhial ɔ. Ɛ ji̱ kualɛ lueek kɛ mi tɔɔt ya guamɛ. Because ji̱ nhɔk ɣöö dee ciötdi keek ɛlɔ̱ŋ kä raan la gɔaa ni ɣöö dee ciötdi keek kɛ ti gɔw ti lätdi. Dee ciötdi wä keek ɛ naath ti ci ŋäcni kɛ ɣöö kɛ ŋa̱a̱ni. Ma ciötdi dee keek gua̱a̱th ruac kɛ South Sudanese diaal thi̱n. Ciötdi dee keek gua̱a̱th ɛn da̱a̱n in tëëk kɛ ti la gɔ̱r thi̱n. Article i̱. A cäŋ thil i̱ luɔt dhɔr in ti thi̱n. Bä lakin liɛŋ kɛ jɔwdu kɛn ti la gɔ̱r kɛ ti duni mɛ kɛ galam. Because ruac cɛ ro̱ŋ kɛ nɛy diaal. Ba ti kɛ nɛy di puɔ̱na kɛ galam puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ galam ɛmɛ pua̱t kɛ naakɛ jɛ. Mi cieŋ a ji̱n nyɔp. Kä thil a lat ɛ ŋäci. Kä ciɛ ji̱n beautiful. But lakin galam ɛmɛ gua̱a̱th in ci rom kɛ nɛy di ŋuan thi̱n la puɔ̱t na kä ti la gɔ̱ri. Based on your mind. Ji̱n yɛ ŋut ca ji̱ liŋ kɛ jɛ. A raan la rɔɔdɛ a ŋi̱i̱c ji̱ kɛ ji̱n mi ti kɛ mi ciali dignity. You don't care about ti lat kɛ kɛ puɔ̱nydu. Ciɛ ji̱n nyɛ ŋuut. Nhɔk yɛ lɔ̱ŋ ɣöö dee ciötdu keek kä tëëk kɛ ni ti guɛc ɛlɔ̱ŋ. And I like to talk about Mama Angelina. Ala man teny. I like to talk about her. Okay. Mama Angelina, where are you? I like to talk about somebody like Mama Nyandeng. I like to talk about those big girls with the PhD, master degrees over there. Then we were on the lower kä level mi tɔt mi cäŋ ɛ elementary school kɛ ran a kam rathin. Nyɛ ŋut, you so wrong for it. You very wrong. Tänɛ kɛ meeting ni ti ken ɛ ni ɛn pan kä jɛ. Because wut ɛnan ci na wä näk kä Bor area. Ca ti diaal ti ŋuan ca kɛ ba lat kɛ puɔ̱nydɛ. Oh, it's a Nuer. Oh, it's from Bahr el Ghazal. Oh, it's from Lake State. Oh, it's from Bor. Oh. Kä ca wä jek la wut Bari wal. It belong to Equatoria. Ɛ nyam nyam. Wut nyam nyam ni. Mi te rɛy dee ni. Then ɣöö derɛ uniform dan jäl kɛ jɛ. Derɛ luɔp. Wëë cieŋ mi tekɛ 65 wala 67. Wëë jɛ threat. Te rɔ ca ka lat kɛ. Wec mi te naar kɛ Kuoth thi̱n ca ka lat kɛ. Ram mi kui̱c politic. Ɛn dee ji̱ support ɣöö you must stay there. Because politics is very dirty game, you guys. Kɔn nyɛ baŋ ni ti di ci na nin kɛ wäär kɛnɛ cäŋ daar. Ɛ cäŋ wi̱i̱ lät, you don't even know what you doing. Ɛ cäŋ ni ɛ gee thɔr biɛl, it's not even good for you. Very dangerous. You have to prepare yourself. Okay? Ɛ cäŋ ni ɛ gar kä ti di lɛn ka jiök ni, I don't want you to be a politician. One, two, three. No, I don't want you to be a politician. Because politics is too much. A luɔcɛ kä nyɛ ŋuɔ̱t. Kɛ go̱r ɣöö ala meeting ɔ kuar ɔ dee pull out thin lɛl jɛ on purpose because it's too much and a lot of people were there. Because ca ŋa̱c already ram mi bana ɛ wut nyam nyam ni ɛ wut Equatoria. Ca na bar already kä ca käp ca yɛn. Min kual a la thin ŋu. I pull myself out. Because duɔl kumɛ kɛ ti buɔm buɔm. Nyɛ ŋut ji̱ lar mi tɔt ya guamɛ gem nɔ ŋa̱c kɛ jɛ lɔŋ. Tëëkɛ ni ti nɛn rɛy yiëë kä. Kä tëëkɛ ni ti nɛn kɛ jɛ kɛ community. Kä tëëkɛ ni ti nɛn kɛ jɛ kɛ guɛɛr. Ɛn bä ji̱ moc kɛ dueer da̱rɛ wä because ji̱n thilɛ ram mi lo̱ki. Emmanuel Wutoi. And I hang out with big guys. Bä rɔ pit kä bä lɔcdu bɛ lo̱k. And I hang out with big guys. I'm not a simple woman. Emmanuel Wutoi wiee kɛ kui̱dɛ. Kä ken yɛ ma nɛn. Na mani ma believe wä bä. Cɛ ibu mi kɛ chance. Because she a simple guy. I could tell you that. You wanna cry, monkey? Do you wanna cry? I will repeat it. Ji̱ kumɛ diaal ti mani ciɛn ti dee tëë wal ti la ja̱a̱ŋ ŋa̱c kɛnɛ ɛn ɣöö cä tɛ kɛɛl kɛ Emmanuel. Yeah, Taidor. Ɛ wut dan in ci na bar cɛ na näk ɛ wee ka̱n kɛ nyuɔ̱th bä kɛ la̱tdi. Secretly. Cɛ ni di jiɛn da̱a̱ bä rɔ wi̱cdɛ bä kɛl cɛ kɛ näk kä Bor Town. And then wut kɛl cɛ rɔ kulɛ wä tɛ̱̈ɛ̱̈ a lat kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä dɔ̱ŋ yaŋ a bä wä gɔny. Wut kɛl cɛ rɔ kulɛ wä tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛ gaatkɛ. Jɛn kui̱ lɛ moc kɛ video. Cɛ näk kɛ näk mɛ kinɛ nɛn kä Bor Town. And he's from Equatoria. Ɛ gua̱n jiäkni kä ruaadɛ ɛmɛ naan ɛ la̱t kä South Sudan. So family member is low down because tëëkɛ meeting ma bä luc thi̱n. A ruacɛ kɛ nyi ŋut. Makedit. Makedit. From YouTube. New sign in on Anyway, then God can you get? Isn't it, you know that I'm still on live video? Because I'm gonna be mad at you. Okay? Nɛmɛ ciɛ Warap a lar ji̱ gɔaa. Sit down. No, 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 baby. Still live. So nyɛ ŋut, let me talk to you very seriously because ɛn cä jakä ɣöö nɛnɛ ka rɔɔdɛ wä tɛ̈ri thɔr biɛl because cieŋ tëëkɛ na ciɛ, I repeat it all over and over and over again. You know, kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱m ŋa̱cɛ ɣöö dɔ̱ŋ bä ben kɛ ji̱ thi̱n. Okay. So I'm a big girl and I hang out with the big guys, big boys since high school. Drama ni ku diaal a la lɛdi. Google, a check mark emoji diamond. Finish. Finish setting up your Apple iPhone device with the latest Google apps. Here, take it. Take it. With arrow emoji. No, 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 baby. I want to talk a live video. And your voice is hurting already. Go to your room. Go, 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 go. I'm done with it. I said I'm done. Dictatorship tëë cäŋ baŋ. Diɛl kɛ ja̱a̱ŋ, diɛl kɛ nyit cie, nyit nathɛr. Hey, monkey, hey. Okay, be nice, okay? If you wanna hang out, I'm gonna close my live video in a little bit. So, nyɛ ŋut anyway. People have life over here, to be honest with you. Okay. So, ɛn mi dee da̱ri, dee wrap up very quickly. Ni ɣöö nɛ ji̱n, I hang out with big boy, number one. I want you to leave Nyadiɛw alone. Because this is a point that I'm trying, I have been trying to go to this point. Go̱o̱r ɣöö dee wä thi̱n mi naan duŋni ni wä kuaŋ interrupted here. God, kɛ guaydä kɛ ŋu. Okay. Ɛn go̱o̱r ɣöö dɔ̱ŋ di stay away from Nyadiɛw. I want you to do that, nyɛ ŋut. I want you to stay away from Nyadiɛw. Because game ni ku ŋäc nɛy kɛ already, we know exactly your game ti la lätdi. Like niɛk ni rɔ nyɛ ŋut. We know your game. Because mi la lɛl ni ciaŋ la go̱o̱rä ni gaat ti tiani bi wäth kɛn wä ŋa̱r ŋa̱r. Mɛ luɔ̱ny jɔk ji̱ mɛn dämɛn mɛ. Why I come back is because picture kɔn Emmanuel cɛ luny jɔk. Cɛ luny jɔk nyɔk. Ji̱ kumɛ diaal ti kɛn amäni kä diaal cikɛ gaak amäni family member. Nya Mimi, what happened again? Ni diaal ti, especially ja̱a̱ŋ ti yäŋ jalä kɛ lɛw rɛydiɛn. Te ram mi däŋ a lar ɣöö nɛ nyɛ baŋ yɛ ram mi jiɛ because kɛn kɛn ama lat Jɔ̱ɔ̱n mi kɛn a kuɛn from the beginning. Why ciaŋ mɔ jiɛk, why wä jiɛk, why wä jiɛk kä Nuer community? Ɛ jɛn ɛ cä go̱r ɣöö nyɛ pal wul juäl dee ɣɔr pa̱ny kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Kɛ ɣöö nyɛ pal mi lar jɛ ɣöö gaat kɛn tämɛ ni mɛ kuakä tɛk kɛɛr ja̱ŋ dee support because Nuäri ɛŋu lɛ kɛn a lɛlɛ lɛ kɛn ɛ abuse ni nyiëëkiɛn, ɛŋu lɛ kɛn a lɛlɛ kɛ Nuäri. Lakin wuni ja̱a̱ni lɛ kɛn gaat nɛɛni kɔ̱kiɛn lɛ kɛn ka rɔm. Kä mi ci dap kɛ ja̱ŋ cɛ gatdu wala nyaadu min cɛ dap kɛ jɛ wala gaatku cɛ kɛ pär wec. La tëë dee tëëk ädiɛn ca dee go̱r pan kä jɛ ɣöö dee nyɛ pal wul yuäl dee ɣɔr kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛ cian ɛn ɣöö cɛ video ni kɛ cä kɛ share. But ci ji̱ cieŋ jiök ɛn ɣöö nɛ no, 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 let it go. Nyɛ ba nyɛ pal kethɛ bärɛ. But she's very strong, just like you. Ram mi ker ker mi cɛ rɛ kɛ nyi ŋut gat deet. Kɛ ŋa̱ni la nööŋ tɔ. Ni ti la go̱r ɣöö bi game kɛ na kɛ ŋa̱ni. Why you always wanna collect those little kids? Ɣöö bi na gaak kɛ. Nyamɛ dan nyanärä. Nyɛ diɛw. I could tell you that. Cäŋ ɛ dan kɛn guaar kɛ 2019 mëë ci kɛn ɛ lat ɣöö ti kɛn i̱ cikɛ ruëë wä community. Cä jɔwdä ca lat, ca lat ɣöö guaar a ba yɛ kuɛn. You guys are so beautiful. Ruac mɛ cuarɛ lat. But cual a police kɛ piny. One, two, three, four. Nyɛ diɛw cäŋ ɛ kuethini. But then nyɛ ŋut cäŋ ɛ nɛn. Ala ɣöö cä nyɛ diɛw cä loc. No. Kan ben kɛ nyɛ diɛw. Ala ciɛ kueth ti kɔn kɛ ciɛ naari. Nyiɛ manä da̱rɛ wä tänɛ kɛl in guamɛ kä mɛn kɛl. They are good girls. Nyɛ diɛw cɛ ŋa truac, cɛ ŋa truac, cɛ ŋa truac, but I feel like, okay, she's still my little cousin because nyanara. Nyɛ ŋuudi ri wakä nyɛ diɛw ko nɛnɛ bi nyɛ diɛw nɛ wä truac. Kɔnɛ nyɛ bul tɔɔr. Kä di riɛw kui̱c ɣöö ba ŋa̱c ɣöö ji̱n nyɛ ŋut gatdɛɛt. Family is thicker than water. A lar kɛ ji̱ ram mi dɔ̱diɛn. And I will repeat it right now. Family is thicker than the water. Leave my little cousin alone. Because ɛn an try kä Nuer community already. Ca picture kä ca kä ja̱l lɛw. Ɛ wä Nuäri mëë ja̱ ɣäkɛ. Mëë cä Emmanuel Wutɔc cä ben jäk ɛ wä Nuäri. Ca ŋä ben cɔl i̱ sugar mama. A time for the Nuer community to leave me alone. Kɛ ɣöö nhɔakä Nuer community kɛ ɣöö kɛ ciɛ maari. But I try my best kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö da̱a̱n ɛ ciɛŋ Nuäri. But I'm gone, long gone. Like, forget about Nyabaŋ from this community. Mi tëëkɛ cɔw ti go̱o̱r ji̱n nyɔk ŋuut. Emmanuel Wutɔc mi go̱o̱r ɣöö bi wä loc thi̱n, loc ni thi̱n. But I'm so gone. I'm deep out there. Something that you cannot never reach in your life. Because I hang out with big boys. I'm not a simple woman. Nyɔk ŋuut. Cɛ bi kueth kɛ ji̱ because an raan kumɛ. Kä luɔth ni din kɔn kuŋ a follow. I'm not gonna cuss you out. But game du ca ŋa̱c already. Kä ca ŋa̱c nyit diaal, nyit ji̱ käny. Kä ca ŋa̱c Nuɔri diaal. You know why? Mëë dan mëë cä wä kä Rwanda, because you know I go to Rwanda all the time. I go to South Africa all the time. I go to Ethiopia all the time. Mëë cä wä kä Rwanda, ci ŋu lɔ lɛl? Ci nyɛ maar kɛnɛ gat maar ci kɛ lɔ go̱r. Go̱r gat tiani kɛ go̱r ɣöö dee Nyabaŋ dee lɔ humiliated. Ɛn mi cäŋ cä ku fail kä Nuer community, ɛn ta̱a̱ kɛ naath la jur ti ŋa̱c kɛ ɣöö ɛn ŋa. Mi cäŋ ci Nuer community yɛ go̱r ɣöö bi kɛn ɛ näk ɣä, I have jur ti jäl kɛɛl kɛ ɣä. There's something that, as a message that I could pass on. If you don't like it, suck it in. But I could deal with you in the dirty word. Dee ruac kɛ ji̱ mi ŋä ram mi la ruac dirty. But ba kä family mi di̱i̱t ciɛ na ruac kɛ thär kɛ ŋu kɛ ŋu. Kan mi cop thi̱n. Ni mëë dap ɣä. Ɛn mi nhɔk kɔ nhiali ciɛn bi cop thi̱n. But today I'm so mad at you. I'm so mad at you because then I don't care anymore. I care about the community of Nuer, but I don't care about you, the sister. I don't care. And I don't care you, brother. Because mi go ɛn jiɛk ɛ tuɔɔk kä ɣöö bi Nyabaŋ ba ram mi jiɛk kä South Sudanese community. Jiɛk kä jiɛk kä Nuäri. Thilɛ gua̱a̱th mi jiɛk kä jiɛ thi̱n. Mi tëëkɛ boŋ mi dee gɔ̱r kä ɣöö cä jiäk kä Nuäri. Okay? Nɛ mɛ la ba jiäk lɔaac. Mi dee ni ti kɔ̱kiɛn dee kɛn kɛ cop. Gat dee diakä kɛn ɛ ma tip nhial mëë lɛ kɛn Nuäri a näk, lɛ kɛn Nuäri a näk ŋu. Ɛ bullying. Because na go̱r ɣöö bikɛ tek kɛ mi jiäk mi dee kɛ jiäk, and then ba ji̱ bullying. Go̱r ɣöö bikɛ tek ba ji̱ bullying. La waŋ a lɔcdu thia̱ŋ ni wä di kɛ näk kɛn diaal sawali. That's what it is. Ni diaal ti la cɔal kɛ Nuäär wëë tin tämɛ nɛmɛ. Ɣöö nhɔk kɛ Nuäär ilɔ̱ŋ. Mi te raan kɛ power kä kumɛ derɛ mi jiäk derɛ lɛl. Because Nuäär ni kui̱c kɛn ɣöö dee kɛ na nööŋ jɔk di. Kä dee kɛ na nööŋ gua̱a̱k kɛl di. Because thilɛ kɛ one agenda. Nhɔk ɣöö di ruac kɛ politic ɛlɔ̱ŋ, then ɣöö bä ruac kɛ ciöt nyɛ ŋut because yɛn ɛ go̱rɛ ram mi useless. Mi te ŋuäk dɛ kɛ gua̱k. Ram mi cieŋ a ciötdɛ ciɛ luäŋ kɛ ɣöö derɛ gɔ̱r. Ignorant. Useless. Wi̱i̱ nɛy diɛl kɛ nɛy ti. An nyɛ baŋ dit ŋa face nyɛ ŋut. Kiɛ dee face. But the sad part in ci jiäkni ɣöö Emmanuel Wutɔny in daan. Dharɛ ji̱ ŋuɔ̱r wee inɛnɛ. Ci daa ma tɔ̱ nhiamdɛ ɛmäni guut ɣɔaa. But stay away from Nyadiɛw. Because Nyadiɛw ɛ very innocent. But remember one thing, family is thicker than the blood. A lar kɛ ji̱ gaatku. If you don't even know the definition of this word, The family is thicker than the water. Ci raan bi a nyiet kɛ piny, ram mi ci gua̱n jiäkni ci cak kɛ riɛmdɛ. Bi raan nyiet kɛ piny bi a go̱r ɣöö bi a wä kuɔ̱th kɛ ciɛ mani. Ciɛ mɛ ci la̱t kä mɛ dan mɛ ta̱a̱ kä Rwanda. Ruacɛ kɛ nyi nyimaar mi tɔt. Kɛ ɣöö derɛ kulɛ wakä TikTok kä bɛ ŋä abuse. Ɣän cä kɛ ciö duɔl ma nyaadä ni Diamond. Nyaadä, she's 18. And may God bless me. Ciɛ nɛ dämä deny. Nyaa Diamond. Ci nɛ wä kä Tanzania, ci nɛ wä kä Gambele, ci nɛ wä kä Addis Ababa, ci nɛ wä kä Rwanda. Thor kɛ nɛ kɛɛl, te nɛ kɛ bit. Ciɛ nyaadä dä deny. Gat mi tiek ciɛ dä deny. Kä gatdu. Tëëkɛ 29 this year. Kä biɛ ma nyuɔth mäni ma biliw. Kɛ ɣöö ji̱n that tay dhilɛ ma ŋäci. Mi ci kuoth bɛ lɛth kɛ gat mi di̱i̱t mi ci di̱t. Kä cɛ wä ni kä university. Ɛŋu la na gat kiɛn ɛ tɛɛ, gat mi te tɛɛ kɛ dee riɛ luäŋ kɛ ɣöö dee riɛ tɛɛ. Ni my first child ciɛn ɛ dee luäŋ kɛ ɣöö dee tɛɛ. But ci Bible na jiök ni raan mi cɛ niɛn, cia bi ruac kɛ kui̱dɛ. You cannot talk about somebody that die. You can. Ɛŋu tɛɛ a gaat kɛ jɛ mɔ. Gat mi te tɛɛ kɛ you talk about that child. Mi ci yiëëd ɛlɔ̱ŋ. Ŋi̱ny ni Kuoth Nhial ɛ ɣöö ci Kuoth na luäk ɛ ɣöö ram ci yiëëd ɛlɔ̱ŋ, ci bi ruac kɛ kui̱dɛ. Ruac kɛ ŋa̱c ni ŋuutä. Thä ni kɛ show a juɔk mi. Because all of my comrades are worried about what's going on kä TikTok again. Mimi kɛnɛ Emmanuel, Mimi kɛnɛ Emmanuel. Mi cä kɛ jiök kɛ jɛn the community that I told you about that I came from. Kuay la lat jɔr wala palä jɛ. Kä di Nuer community lat jɔr. I don't think so. But again, icie jek. Ma nyɛ ŋuut. Because they get very ignorant. Please leave me alone. But mi dee lari, I'm so sorry. Mi wut kɔrɛ kɛ thurɛ dä kɔnɛ Emmanuel, you never gonna get that chance because that boy is very expensive. And don't look at me like that. I'm going up. I don't go down. And the next news, you will be surprised who I'm dealing with. How about that? Do I have time for you? No. But as my sister, ŋäcni Kuoth Nhial kɛ ɣöö lätni ɛ nhiam. Ti ruac Kuɔth na jiök ni. Thilɛ mi dee lath gua̱a̱m i̱ ca̱r bɛ kään ɛ jɛ bä rɛy buɔyä. But nyɛ ŋuut ji̱n cɛy-tan, cɛy-tan. Devil. Cä pal kɛ ji̱ kä rɛɛw kärɔ̱. Kan pal kɛ ji̱ kä diɔ̱ɔ̱k. Mi na rɛk ɛ puɔ̱ny ɛ ŋuut bi nanɛ. Ooh, lim nyɛ ŋuut gat dee lɛ lo̱o̱n. Ay, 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 ay. Nya gurɛ ŋu la rɔɔdu a kuk ŋa man nyɛ baŋ kä thilɛ ŋa time ji̱. Diɛlɛ ŋa nɛy di. Very tough out there. Thurɛ dä kɔnɛ dhol yal i̱ Emmanuel Utɔy yɛ ben nhial nyɔk. Kä ca ji̱ ŋa̱c already ɣöö ji̱n. You know why? You know why? Cä ŋɛ dan ëë ci nyɛ ŋuut mëë cɛ ruac kɛ gaan maar gua̱a̱m. Ɛnɔ ci nyɛ ŋuut ci nɛ gaak 2 months ago. Ɛ kɛɛl ɛn ɛmɔ mi ca ŋa̱c kɛ jɛ. Rɛwdɛ nyɛ diɛw. Ji̱n puɔ̱n ji̱n nyɛ ŋuut ci wä ruac kɛ nyɛ diɛw. Ŋa̱c kɛ yɛn ëë diaal ɛn ɛmɔ. Ci jiök ɛn ɣöö family thicker than water. Kɛ ɣöö ŋa̱c ɛ ji̱ ce̱tkɛ thɔl. Ram mi cia ŋua̱a̱ŋ kɛ ɣöö ruac kɛ gaat tiani. An nyɛ baŋ di time di waste kɛ ɣöö ruac kɛ gaat tiani. Ɛn ciɛ ruac kɛ my uncle, ciɛ ruac kɛ na, ruac kɛ tough guy out there, tough ladies. Why you waste your time? Ala video mɛ cäŋ waŋ a läŋ a ji̱ kumɛ i̱ kuɛ delete nya Mimi. Ciɛ ni bä delete. I'm sick and tired. This is the reason why this lady called Nyaŋut Gatdet. Ba lat kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱ri because ka̱n lat kä spot that you belong yet. But this is my last warning for you. My stage ciɛ da̱a̱m a luäŋ. But mi dee la̱r ni ɣöö stay away from my cousin. Mëë dan ci luek ɣöö stay away from my niece ɛn tämɛ ci nyɔk ɣöö ci jiök ni ɣöö stay away from my cousin ni Nyadiɛw. Nyadiɛw, she's very innocent. Ɛn mëë muɔ̱ɔ̱p ɛ kä Arizona, Arizona. Ɛ 2012. Because ɛn mi ca gaak la ruac la ŋa̱ dhalɛ. Kä ciɛ ŋuɔ̱t ɛ ciɛ jɛn ciɛ ŋɛl ɛ jɛn ɛ quiet mëë dan. Mëë wa̱a̱ kä Arizona was 2012. Nyadiɛw mɔ jiɛk kä jɛ tëëk ɛ 13, almost 14. I was taking a lot of classes. The time I was in college. Dhɔr gat rɔ path thɔɔt. Nyiɛ gat rɔ path thɔɔt diaal iti lɛ kɛn nyiɛ kä da̱a̱r rɛw lɛ kɛn ka rɔm. Nyaadä ni Diamond tëëkɛ 5, te nyaadä ni mɛ tëëkɛ 8 month. I only have two kids only when I moved to Arizona. Nyɛ diɛ wä mɛ, she was my babysitter, you guys. A la ruac la ŋa̱ dalɛ when I'm so mad and confused because this is my little cousin. A second time kä bɛ ŋa trash. Cɛ ŋa kueth mëë dan kä cɛ nyɔk ɛn tämɛ wëë thurɛ dee kɔn Emmanuel Otoi. Ɛ nyɛ ŋut. Ɛn community mi pɛl kɔn ɛ puc kɔn nuɔri ɛ pɛl kɔn ɛ la kɔn duɔrɛ nɛn. How come? Nyɛ di yɛ wä tämɛ nɛ mɛ cɛ sɛɛrɛ dee bit cɛ wä kueth. Manɛ man, manɛ man dɔɔndɛ. Ti kɛ nyam mi ca tuac ni guam mi ca ŋäc. Nyiɛ ŋut ɛ wa lar kɛnɛ kɔaŋ. Kɔaŋ bä ben kä ji̱. Ji̱n dho̱l ciɛ naar, ji̱n dho̱l ciɛ thiɛp bä ben kä ji̱. Ɛn tämɛ. Ci nyiɛ ŋut nyɛ diɛ wä jiɛ wä kuɛ wa lar wä nɛ mɛ. Iɛ nyɛ bol tɔɔr. Nyayɛw, nyɛ diɛw. You a good girl. I pray for you at all the time. Cäŋ ɛ dan ɛ ciɛ tuac. Cä ji̱ dee ma loc ɛ mani guut gɔaa. Kɛ ɣöö ji̱n nyaanärä. Kä ci nyiee mɔ da̱rɛ wä ci kä rɔm ni mi ta̱a̱ duel gɔ̱rä kä Arizona. Ti kä TikTok, you become a popular. And I like that. But I hope one day you will be one of those South Sudanese girl. Ti ba ran ŋa̱c kɛ mi gɔaa mi cɛ lɛl. Either you gonna be a comedian in a good way, or you gonna write a book, or you gonna work somewhere. Because I know this is not you, but you still a good girl and I still love you. Just like the way nakä nyɛ ruɔ̱n kɛ jɛ. Okay? Kɛnɛ nyɛ kuɔth here kä Minnesota. So kuäni all, but tëëkɛ message mi jɛ guamɛ. Ni call nyɛ diɛw directly. No, ba ba̱ny piny ala message. So na ma ba päl, and I think I'm gonna let you guys go, okay? Because dan nyɛ baŋ ma kan yɛn kɛ 2 or 3 days. Lɔ dee la jiɛk ɛlɔŋ. Kä lan control ana lose. And I feel like thoŋ nuɔrɛ ma la ruac kɛ nyit nuɔrɛ. If I could just borrow it one day. Ala wi̱dɛ dee piɛm wi̱c yiok, dee rɔ moc kɛ wi̱c yiok. And then dee rɔ dee cover up kɛ blanket. Dee kueth ɛlɔŋ. Nyi ŋun nya stay away from us. Ba nyi ŋa̱c rɛy buɔ̱ŋni kä South Sudan. Because I'm a criminal, a ŋa̱c kɛ rɛy buɔ̱ŋni kɛ. Ba ji̱ gɔ̱a̱r buɔ̱ŋni. Ala video dan ala rawdɛ. Amäni jur ŋäc kɛn ɛ ɣöö exactly what is going on. Nyi bul tɔɔr mɛ jiäkni kɛ 2022. First time that I went to take one of my child to Africa. Mɛ nyarɛ ni Diamond mɛ ca naŋ kä Africa ci ni rom kɔn ɛ nyi bul tɔɔr kä airport of Addis Ababa. Jɛn ɛ duedɛ kɛ loyalty. Cu ni rom nyɛ la kɛl kɛ ni ciek mi dɔ̱diɛn. You know, I think she was only 6 months. Cu ni jiɛn kɛ ni nhial jɛn ɛ kɛl kɛ nyarɛ ni Diamond cu ni rom cu ni nyur kä Gambɛlɛ. Rajɛ kɛ phone. I'm still talking, honey. You know. That's the first time ɛ dan ɛ kuany bul kuany meeting. Ci ni rom kä airport ci ni nyuur ɛ Gambɛlɛ. Cu cɔwdɛ ni kɔaŋ. Ɛn bä kulɛ la duɔr guamɛ. Tämɛ nɛ. Ci ben kɛnɛ dhɔl ci nyɛ lieth ŋuan kɛ dhɔl ci läŋ. Luɔr kɛ ciekdiɛn flower tëë piny baŋ. Ɛn kua diel kɛ nyaadä guamɛ 'cause I was so excited. Yeah. Kɛn gaat ciɛ läŋ diaal cukɛ ben cukɛ na lor. Nyi bol kɛn dhɔl diaal tiɛ lor ani thil a cɔw rɛydiɛn. Kɛ guɔrä kɛn diaal kɛn gaat ti di̱t ni kɛn ka. Ɛnɔ. So nyi bol lɔŋ gua̱a̱ ma yɛ kap, ji̱n puɔ̱nydu ji̱n kɔaŋ. Ji̱lɛ kɛ flower da̱ŋ rɛw te kɛl cueecdu te kɛl camdu. Ɛnɔ. Ɛn kuak kuäärä Nyibol kä ŋa jɛn ŋa̱a̱n ɛmɔ kä Nyibol ruetdɛ. Ɛ ŋa̱a̱n ɛ jɛn cawdä. Cim kɛn rɔ pok pok. Kä airport Gambɛlɛ. Kä tuɔpä kɛ nyaadä kɛ bɛŋ ni kɔ kɛ ŋu kä luɔr kɛ nɛy kä dämaar jɛn ɛ ti tɛɛk kɛ ŋu. I was so excited kä ɣöö nɛnɛ bi nyaadä ba my mom bɛ nɛn. Ɛnɔ. Cua Nyibol cua yam rɛy nɛni diaal ŋa̱c dɔ̱ŋ ba gaak the time. I thought that she was be mad. Amäni gatdä lɛ kɛn a dɔl kɛ yɛ ci Nyibol jiök, Nyibol nyama luɔt mi teri nɔmɔ. Nɔmɔ ci luɔt man nyan da̱a̱ wee cɔɔl cɛ nyaadä ni wuɔ̱r baba. Because kɛn ɛ kɔaŋ ci kɛn a liŋ cim kɛn rɔ kɛ ŋu kɛ ŋu ŋu. Ba wala wa kɛ wala wa, Nyibol nyaanɛ mi ci luɔt man nyan da̱a̱ wee cɔɔl cɛ nyaadä ni wuɔ̱r baba. Cuaŋ kul dɔl ni diaal a jɛn ɛn kuay la lar wä nɛnɛ, video diaal, video diaal, video ɛn daan. My God. Right, that na. Like that little video that was going on, the late video that was going on, as people having sex, and people say that, hey, Nyibol kɛnɛ kɔaŋ, huh? Let me put it that way. Okay. Because politic, you guys, naŋa na, naŋa na. Mi ti guam right now kɛ thuŋ li̱n, thi̱n kɛ thuŋ li̱n, ni kɛ thok jalam, ni kɛ thok ja̱a̱n, ni kɛ thok tɛɛt, kɛ thok ŋa̱a̱ni. Mani ɛn thok la ruac kɛ ji̱ sometime, kɛ ji̱ na pär wec. La ti kɛ gua̱c ti ŋuani ki̱ni nɛn. A jɛn la lat kɛ ni ti ŋuan ɣöö nɛnɛ ɣöö ji̱ Western world kɛ rɔɔdiɛn ɛ kaŋ ɣöö nɛnɛ ca thok nuɔ̱ɔ̱ri ca pa̱r wec wala thok ja̱a̱n wala thuk ti kɔ̱kiɛn. Ɛ ɣöö thok liŋ ni ciaŋ. La ja read a man your mind. Cuɛ jɔɔc jɛn ɛ cä gak ɛn ɣöö video dan lɛ rɔɔdɛ ci Nyibol tɔɔr cɛ dee tuɔɔk, no, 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 ci ɛ kɔaŋ kɛnɛ Nyibol. Because kɛ time nyɛ ŋu liŋɛ kɛ time ɛ dan ɛ te kɔaŋ kɛnɛ relationship kɛnɛ nyɛ ŋut. Cäŋ a ji̱n ka̱n lor kɛ luɔr ɛ dan ɛ ca lor nyɛ ŋut kɛ wädɛ. Luɔr ɛ ca lor Nyibol. I'm gonna mix that name up. Because Nyibol kɛnɛ nyɛ ŋut, they was so in love the time. Ala video mɛ ciɛn bi cot, but I'm waiting for some people. Because this time I'm not playing. A cäŋ a thok nuɔ̱ɔ̱rä mɛ ka̱n a ŋi̱i̱c kɛ jɛ ciɛ ma rän a wal kiɛ ɣöö ŋa̱c a kuɔn nhial kɛnɛ piny. I'm gonna leave it on the side. This time I'm so ready for anybody, especially this community. Because ci am na bi guic a la gar bini kä guic kɛ na la very special out there kä community kɔ̱kiɛn. Kä Nuäär community ŋuɔ̱t ɛ guic na la ɣɔk kɛ na gar bini duɔth kɛ nyiekun din ciɛ goro bi takä community nikun. Yɛ Nuääri. To be honest with you. Because community ni ɣän kɔ̱kiɛn, especially ji̱ Bentiu, tin lät kɔn kɛ kä Ji̱käny, ci kɛn kɛ lät. A kɔ lar nɔmɔ. Except ni di cialɛ lɛr. Lɛr community is different. But Bentiu ɣän dɔ̱diɛn, luth nyiëkiɛn, kɛnɛ gaadi, luth kɛ rɔɔdiɛn. Okay. You guys know I play a lot. But nɛmɛ is not a joke. Nyɛ ŋut, I think ciɛ time kɛ bä diel kɛ ji̱ anytime soon, but I think I will. Kɛ tëë meeting mi go̱o̱r ɣöö bä loc thi̱n. But stay away from Nyadiɛw. Like, stay away from my cousin. Leave her alone. Ji̱n cäŋ a da̱a̱n bi ruac kɛ na, bi ruac kɛ na ni rɔl jɔɔni. Ci da̱a̱ ma bä nhial ji̱n yɛ ŋut gat dee bi ruac kɛ na, ɛ bi na guic inɛ. Ci da̱a̱ ma bä nhial amäni cäŋ kɛl. Because somebody like you, you like when people talk about you. Nhɔk yɛ. Because ji̱n ram mi ciali very ignorant. Ignorant people, they like stuff like that. Okay. Ni ɛn time kä la ga ni kɔ̱kiɛn la ka wa yɔt ikä. Nɛmɛ second time. Ka third time. Yani bä ji̱ lock up kä United States of America. Ɛn guamɛ kɛ kumɛ South Sudan. Bä ji̱ lock up because an an kumɛ. I will lock you up because you a criminal. A ji̱n terrorist. Ji̱n nyɛ ŋut. You're very terrorist. You worse than the White Army. I will lock you up. Because you go and deal with little kids. Wi̱i̱ kä jiök try this person. Try this. An cä rɔɔdɛ declare already. Ɣöö a raan kumɛ. Ba la kiɛ nhak kä nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bä nuɔ̱ɔ̱ri bä kɛ save. Kä bikɛ ja̱l kɛl kɛ the rest of South Sudanese kɔ̱kiɛn. Because ca ko̱r ca bä tɛth dhɔr ji̱ käny kärɔa. Ɛn ɛmɔ ca lat kä ŋa̱c kɛ ɣä jɛ. Ba la kiɛn I will deal with you as a raan kumɛ. Because kumɛ South Sudan jakä United States of America. I will deal with you. Kä you not gonna like it. Because again criminal. You a criminal. And you a terrorist. Because what you do, you looking for this little kid to try other people out, people with a vision. Why I'm mad? It's because of you, Nyamut. My picture with Emmanuel is a long gone case. And you went and tell my cousin to post it again, which is Nyariu. Ɛ mi wi̱i̱ ɣä kuɔk thi̱n la puɔ̱ny cɛn. Puɔ̱ny cɛn mi puɔ̱ny muɔ̱ɔ̱t because ciek mi tekɛ gua̱k ŋuɔ̱ɔ̱dɛ.